Students, so now we are with question number 2 in this video. Okay, so what is question number 2? Write the additive inverse of each of the following. See, additive inverse मैं आपको पहले बता चुका हूँ. In previous classes I have told you what is meant by additive inverse. Okay, so additive inverse जो होता है किसी रैशनल नंबर का, वो क्या होता है? So लेट अस सी, मैं आपको ये पहले ही बता चुका हूँ, तो एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं. एडिटिव इनवर्स ऑफ अ रैशनल नंबर है ना. सो इफ पी अपॉन क्यू इज अ रैशनल नंबर देन माइनस पी अपॉन क्यू इज सेड टू बी द एडिटिव इनवर्स ऑफ पी अपॉन क्यू. ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, राइट. सो दैट ऑल वी हैव लर्न. सपोज दैट ये आपको भी बताया था मैंने कि कैसे होता है. एडिटिव इनवर्स ऑफ -5/3 इज व्हाट 5/3. ओके, एंड एडिटिव इनवर्स ऑफ 5/3 इज व्हाट -5/3. all I have told you, okay, in previous class. So once again, if p upon q is a rational number, then minus p upon q is said to be additive inverse of p upon q. So just I am implementing this concept. Okay, मैं यहाँ पे ये concept जो है सिर्फ implement कर रहा हूँ. Now see, we know that what is our solution for this. What will be our solution? Since additive inverse of a rational number, since additive inverse of a rational number p upon q is minus p upon q, right? Since additive inverse of a rational number p upon q is what? Minus p upon q. Here 2 upon 8, it is in the form of p upon q, where p is what? 2 and q is what? 8. Therefore we can say that additive inverse of we can say that additive inverse of 2 upon 8 is what? Minus 2 upon 8. And this is our final answer. Okay. So why 2 upon minus 2 upon 8 is the additive inverse of 2 upon 8? See, I am giving you the reason here. मैं पहले भी आपको previous classes में बता चुका हूँ, but anyway मैं यहाँ पे भी आपको बता देता हूँ. See, if you add 2 upon 8 with minus 2 upon 8, अगर आप इसको add करेंगे, so what will you get? This LCM will be what? 8 है ना. तो कॉमन है क्योंकि डिनोमिनेटर, सो एलसीएम विल बी कॉमन. ओके, सो दिस विल बी इक्वल्स टू व्हाट? हम सिंपली वी विल ऐड द न्यूमरेटर. ओके, सो दिस विल बी इक्वल टू व्हाट? प्लस इंटू माइनस विल बी व्हाट? माइनस. सो दिस विल बी व्हाट? 2 minus 2 upon 8, and 2 minus 2 is what? 0 upon 8, and 0 upon 8 is equals to what? 0, and 0 is what? Our additive आइडेंटिटी. ओके, सो अब मैं आपको ये पूरा एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि व्हाट आर एडिटिव इनवर्स. एडिटिव इनवर्स आर दोज नंबर्स विच व्हेन एडेड टू अ गिवन नंबर गिव्स आइडेंटिटी एलिमेंट. ओके, एडिटिव इनवर्स वो नंबर्स होते हैं जो किसी नंबर के साथ ऐड होके उस नंबर के साथ ऐड होके उसको क्या आपको आंसर दे देते हैं? आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी आपको मिल जाती है. एंड एडिटिव आइडेंटिटी for addition is what? 0. Okay, so additive inverse of 2 upon 8 is what? Minus 2 upon 8. Okay, so ये 2 upon 8 का additive inverse क्या है? Minus 2 upon 8. So let us move on to our next question, minus 5 upon 9. Now since here also, since we know that additive inverse of p upon q, rational number p upon q is what? Minus p upon q. Since we know that additive inverse of p upon q is what? Minus p upon q. Therefore we can say that additive inverse of minus 5 upon 9 will be equals to what? Will be equal to what? Minus of minus 5 upon 9. Why? Because p upon q क्या है आपका? minus 5 upon 9. So minus p upon q will be what? Minus of minus 5 upon 9. Is that clear? So this minus and minus, okay, minus into minus will become plus, and this will be equals to what? 5 upon 9. Therefore you can say that additive inverse of minus 5 upon 9 is what? 5 upon 9. So this is your final answer, right?
Now we are moving on to our next question. Okay. Now see, -6/-5. See, मैं आपको ये पहले बता चुका हूँ, इफ साइन ऑफ बोथ न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर आर सेम, दैट रैशनल नंबर इज सेड टू बी पॉजिटिव रैशनल नंबर. दिस मीन्स व्हाट, -6/-5 में से दिस माइनस साइन गेट्स कैंसल्ड. ओके, सो इट विल लीव व्हाट, 6/5. Is that clear? Now, since we know that, again we are writing the same thing. Now, since additive inverse of rational number P upon Q is what? Minus P upon Q. Okay, therefore we can say that additive inverse of -6/-5 is what? Because see, -6 एक्चुअली क्वेश्चन में तो -6/-5 ही दिया है, एंड वी हैव सॉल्व इट. हमने उसको सिंप्लीफाई करके क्या लिख दिया, 6/5. सो आई एम राइटिंग द सेम थिंग हेयर. ओके, यू कैन राइट 6/5 ऑल्सो. ओके, सो एडिटिव इनवर्स ऑफ -6/-5 इज वॉट, -6/5, बिकॉज 6/5 का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, -6/5. सो दिस इज योर फाइनल आंसर. इज दैट क्लियर? Now we are moving on to our next question. Now see here, 2/-9 can be written as what, -2/9 लिख सकते हैं. Okay, 2/9 can be written as what, -2/9. Can we write it or not? मैं आपको पहले बता चुका हूँ, I have told you in previous classes that we generally don't put negative sign, माइनस साइन इन द डिनोमिनेटर. ओके, अगर माइनस साइन डिनोमिनेटर में है भी तो वी जस्ट पुट इट ऑन न्यूमरेटर, है ना. अगर माइनस साइन डिनोमिनेटर में है तो हम उसको न्यूमरेटर में पुट कर देते हैं. सो 2/-9 कैन बी रिटन एज वॉट, -2/9. नाउ अगेन वी राइट वॉट, सिंस एडिटिव इनवर्स ऑफ, नाउ वी नो दैट सिंस एडिटिव इनवर्स ऑफ रैशनल नंबर, since additive inverse of rational number P upon Q is what, -P/Q. Hence we can write additive inverse of -2/9 is what, minus of -2/9. Is that clear? Because ये तो P/Q था, तो -P/Q क्या होगा, we will put minus sign here. Is that clear? Therefore we can write additive inverse of -2/9 is what, 2/9, because minus into minus will get plus. So this is your final answer. I hope it is clear to you. Now again, last sum, 19/-6. Now see, minus sign is there in denominator. Minus sign जो है वो denominator में है. So we will put this minus sign in numerator. Is that clear? Both are same. Both have same meaning. Okay. Now again we are writing, since additive inverse of rational number P/Q is what, -P/Q, right? Hence we can say that additive inverse of -19/6 is what, minus of -19/6. Is that clear? And minus of -19/6 is what, 19/6. So this will be your answer, because minus into minus will get plus. Okay, so this completes question number 2 of your exercise 1.1, है ना. all 5 parts, सारे 5 part जो हैं that we have solved in this class. Okay, so in next class we will move on to question number 3. Thank you.